judging of the senior fences. Mi fydd y beirniadu cychwyn eto bore fory am 8 o'r gloch. Ac felly byddwn ni'n edrych ymlaen I weld pawb yn ôl y fory. Diolch yn fawr iawn. Na chi o'r sydd wedi bod wrthi ers 8 o'r gloch bore yma yn y canol yn edrych yn hynod o smart. Stuart Morgan o'r Gwyr, ochrau Abertawe, yn beirniadu yr adran ec a wedi cyrraedd y lan bron y bod wrth edrych ar Pencampwriaeth y Merlod Cymreig Teip Cob. A dyma ni y stoc ifanc. Cyfle I bob un ohonyn nhw sydd wedi dod yn gynta ac yn ail ym mhob un o'r dosbarthiadau I ddod nôl I gystadlu yn erbyn I gilydd ar gyfer y Pencampwriaeth. Ac Owen, mae pob un gwobr wyt ti'n ferbyn, wyt ti'n dringo'r ysgol fel petai, yn dwyt ti, a mae rai bod hwnna yn neud rhywbeth i'r frydfa I hunan o ran yr enw? Mae hynny'n sicr wir. A gyda'r cystadlu, wyt ti'n sôn am fyny'r ladder, mae gyda ti dosbarthiadau'r stoc ifanc heddi, fyddan nhw wedyn yn dod nôl ddydd Iau I gystadlu am y brif Pencampwriaeth. Stuart Morgan yn cael cipolwg ola nawr wrth fynd lawr y linell. Ac oedd David yn gweud gynne bod Stuart, wyt ti'n gallu darllen I feddwl bron, mae'n eitha agored fel mae'n dimlo ar ei wyneb. Fi'n credu bod hwnna'n wir I ni'n gweld ambell I edrychiad ar ei wyneb. Mae'r het yn cael ei diosg. Mae'n chwarae. Chwarae gyda ni'n diwe. Ond I le ti'n credu eitha hi? Mae'n anodd iawn dweud. Cyn i'r heddol bant Owen? Stan fi ddim clem I fod yn os ti. Tria. Dim syniad. Lawr y gwylod. Lly dyma ni. Geithon ni'r ateb wrth Stuart. Do'n wir, dwi'n meddwl mae Nelson Fuller, Matsfield Legacy yw'r ebol 2 flwydd yma. A wedyn yr ebol blwydd wedyn yn mynd ar gil Pencampwriaeth eiddo Kelly a Scott Gibbons, Glynwyn Austin Powers. A mae'n bwysig tanlinellu bod y gil wobr yn bwysig hefyd yn dywe ac yn... Bydde ti'n gweud bod dod yn gynta ac yn ail yn y Pencampwriaeth yn ychwanegu at y diddordeb yn y bryd a'r brydfa arbennig? Ydy, mae ennill yn y sioefer yn hun, mae hyd yn oed y dosbarth yn dda I enw dy frydfa di, ond mae'n mynd ar Pencampwriaeth neu'r gil Pencampwriaeth yn adio at hynny wedyn eto, ond mae bob un o'r rhain yn enillwyr ac yn heiddiannol iawn o hynny hefyd. Wyt ti'n gallu gweld y patrwm pam bydde Stuart wedi dewis Matsfield Legacy sydd o'n blaen yn I fan hyn fel y Pencampwr? Ie, mae di mynd am deip eitha cryf ydyn ni'n dweud, ond ar yr un pryd mae'r ansawdd y poni na yn amlwg iawn ynddyn nhw hefyd. Ond diwrnod yr ebolion gwrw yw I eleni gyda'r adran ec. Gyda Matsfield Legacy, eiddo Nelson Fuller a Glynwyn Austin Powers, Kelly Gibbons yn mynd ar gil Pencampwriaeth. A rhannu gwen, a rhannu gair bach. Mae'r holl waith paratoi a'r ymdrech wedi talu ar ei ganfed a Matsfield Legacy yn sicrhau y wobr gynta yn y prif gylch heddi. Dyma ni enillydd y stoc ifanc y Pencampwriaeth Merlod Cymreig Teip Cob yn mynd i'r ebol dyflwydd. 562 Glynwyn Austin Powers, property of Kelly Gibbons. Cwch Cymreigwyr I enillydd y Pencampwriaeth yn yr adran ec. Fydd 6-2 Matsfield Legacy eiddo I Nelson Fuller ac yn y cil wobr 5